Oke, bang, aphan na paisa kabisi. Non la det budi ce banne bong pe ne tumse kaching kisi aku 1000 paisa ce telosi aku kiran tu thek dak na kecil long ke bang. Apa bang tadi? Kuna nan alik nang lihem asor lo. Asomar ke bang pli. Kador ke asomar bang pli. Kardong karbing long na doan phasame apor milong sinilina tumang no wangthulo. Si pinili tum kachetan bonje lake tum karbiatum kisung alam. Ati karbiatum kisung ke non de delo apoy lo kedam tangani pen same sunglo. Same litum si ning si ke do thek the cholo la pen litum si kachela khapon pe cholo. Athe litum ke phodet teng ne det. Asi non si tame puthot nang klang the lo lake konalo ma wangte birni hadalong hadak coke industry long. Ili arleng tum same chongda dun dopik pose pu hadak. Asi hadak bang krike thomatum areng suprui kumalo ma wangte lake hadak a manager a rideng pen. Sila bang so areng ke so akhir kang tang lapon akhir kang tang lo je inu da bang phu pham bang ke aphu theng rup de lo pose tum ber talong pon sila bang so pena jok hala manager bang samya phi bang ke critical lo che theklong lo ama se ke so chelang je phan bor ilo la pen ke phi bang ke doctor dum same pulo un elo palam pen aposi ka che phere nang dolo aphi ke alang la bang so abang phu phan aphi ke patu joy pose pu hemalong si bi joy pose pu samya phi bang ke meji kali lo aphiong tan ong lo amat aprana bang ke la pula ben dam nang bin lo sehala bang so amunit ke kopuson ma amen ke kopuson ma bang te Deboram Ronghang pen lo se alang li asomar tum sitamedo asomar tum sai tumala interview long thek dun long je bang penang tuma organization tuma hem ko humri da mostami asomar ma sap se ame glok pra jin so me mama la puson jo ili tum arleng atum han lo blo dang te lapuan anda ili tumhan EV high sita me liar lenga tum piniar nian sita me justice long le lapen ka chesong sita me tangkring ka chesong thek long le lage gupi loma bong te lake ning si ka we ang thek lo piniar lenga tum ke along sita me areng ke sudun lapen along sita me apran ke dam tu nang lok piniar ni tum chelak khadam ejip lo tang te doppi khangyang ili tum ha sumila pen chenglok lapen aprang ben sita me doppi khangyang lo lapen ke long le mi thang along le lake mi thang sa ja kong dolo mi thang along le joy ne pen sita me areng ke so tum sita me doppi jola puson pena se piniar ni ili tum arleng atum sitame politics men che thak bom lang piniar ni same ning isi do thek the bom lang lase piniar ni litum langdam lop lo tang te keng sanga so tum dak litum karbiang long nangi thi mate kisung nange phope ne penalam ben kisung nang phodel lop long te hala bang so alam ki ke lake tum pier thia dang thubji lapen ke long tin media channel news channel long astame klang labji lapen ke international news long astame klang ji lapen ke tum han eng thok pik ji setami pini arni litum arleng atum yong sinania demalong thidam lot lodang te pini arni litum phan ke eche than ut e munit marek te tin te munit si thilot lo munit sa pranam juilo puma rek tai ma tha the haladak alam alum akelet kelat setami ningje pini arni nal tum theglong ta ji li arleng atum akhelo ke dam ben ki sungi phodam topik setami news channel national news along ma national news te ai nang ne state news along an setami klang klei jola pupena me thang local news along cheklang po arleng alam men heroi boy po lan velo setame national apen state level apen international level a news ong ke klang onji ka philam lo toili kar biete a phidet a philam lo ili tum north east bangrum pet setame north east a kisungan setame tum chelang namlo bang te klang klei labang solam mang ge li puthot lamar janong man thuji semen non amare focus am nang mangela hen loi tum arleng atum pipot se sung dun nangrat lapen kopia posi do clip la hen lo piniar ni ili tum kenang sot nai bang ka charge pon nang je bang ke arleng atum an anake sung lapen anak ke song setame piniar ni same ahok kang sai puge longlo puge litum che thek long le justice longlo puge che thek long le setame ilia lenga tum yong si banga so phan ko pine pasung det pa phodet lo tak te men amaji la ke pa phota tang te lang masi litum phan ke wang lo nang ke ne pon lo nang ke beng lo lapen ke justice setame atum ke longlo la loge masi setame arleng atum ke areng so that ahut so that pen setame cheklo yom thoma phita etum ke la bangso justice ke longle ningkan ke thoma phita longle ningkan trok office tame longle la se non setame la bangso alam ke phoge koman tu pen no maplo tang te la ke tarik trok si pen no abangso cheklo tarik trok si pen lo tang te hala loge se letum la bangso alama bangke justice bangge long nang ji setame pinyar ni ke che song nang ko organization penang ana tum dolo non itum theklong di kadu ka we atum chelang si che song lo chesong setame la bangso ka chesong non ka chesong aku ke la tum kapang sami phanbor ipo hala bangkeng sang atum ke reset bojo lasi mo phia bangke kopuson non justice ta long pone long le pone lasi non amad ile tum nang nam lo pong te penang an organization men chesong pilo la pena demand setame dolo lang tum hemi si phan compensation setame ki pj phan la pen ke
athi pibek nang pola ke somar du ke la tum da ma lo ke lang pola bang so somar han ke chit wet lang na tum la video long samini lipak lang ponje jin so me mama lancho takali lang kopia posi manager set le inura manager set le rod pen aphu ke theng long lok lo la pen ke bang khre ke thoma tum han areng ke paso long lok lo kopia lam lo ni ang ton alam ke li tum chini run de te ma setami apran ke ng ke aja kong awe ma jok long setami alang inura manager set lang te alang ke apran ke ng ke aot ke li apran ke ng bang dali alang ke than ka pare nang je bang kam ke log ke than bon nang je bang tang te kopi je pinier ni ke rod pen le lang la ke itum arling atum sitam itum aphan nang kelang rem kalima kalang ma lage itum dak pan se chichini nang po munit itin te si la puson rod pen ke theng long lok la hai tum ta se non amuni ramian sitamena tum thek pon long po tumi alom news long klang elo ta pen alang tum phan nep tan nep pon lo la pen ribom lang po sipu sa amen ke ko puson no ma upload ang te dak itum news long epi pon ke bina pai po sipu bina pai la pen ke pangkas bina pai la pen inu bang ke manav roy po sipu Pangkas bina pai la pen manav roy alang tum si chelang se la arling atum phan an theng lo la pen ki nu da phan bang ke theng bob lo asi nona bang ke li tum bang ke justice long ji ma long le ma la le lang don lo na la pen ke itum che song don lo nang che song nang po la ga thi pon ma bang ke arling han ke lang rem pen asa me arling atum unity ave po ke itum chi chini nei unity ave arling atum ke lalu lasi neli hin ben suggestion bang lalo kadu kawe phan sami itum kachere bang do nang ji akhelo ka chongda dam punon nahok punon itum kachere ben se do nang ji athe itum arling atum phan ke bang ke ingko prong side itum phan ke kelang rop la pen kelang rem side kadu kawe sitami la pose itum kachere bang dolo nang pini kar biang long penang tan ke do tum han an sami neli hin ben suggestion bang lalo itum chere pen le kai ke dolo na kardong